ARSA ducmoni zedún báinde gorór, onorá no de asé kec hári faribá, no ARSA re zobinottú homai faribá, no ARSA hoóde íba jomaat dilor bútottu maincór, Rohingyar dilor bútottu nelai faribá, kessú gorí no faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorár muúntu házir ói kissú hotá hoitó mone hoór. Zetará ARSA ducmoni goróiya báiyain, zetará ARSA dussó goróiya báiyain, e dunú dhái milaiyóre kissú hotá hoitó mone hoór. Ziíne age faidar torof zai, zetará niki de asé ARSA dustí goródde báiyain asó, onorá hóorot no foriyó, behúcot no óiyo. Eé cúndoijja Arkanor zobinor mazé, e mani de asé, tora botora manúic ókkol moredde dekór, perecani uthá forer, onoráttun ocánti lager. Hálote mojburi de asé, ziín ARSA jomaat zibá self defense party asé, ibáttu mojburi, nizor koumor cóhid ói zargói de, nizor koum de asé hótom ói zargói de, bordac gorá forer hálotor mojburi loi. Kiyólla hálotor mojburi óiye de báiyain, hétarattú kuwot tákile, 20,000 fuaindor kuwot zodi táke de óile, ar zodi taráttu zodi hár soru saman toiyari táke de óile, tará moidanot noká bazer, bout báiyaindor bout dhoilla de asé, tora botora hotá ókkol neeli aiyér báiyain no. Zeéñttu tinnúa boli uiththé, hámaká fainalot zaiti honó ek boli zer gorí baade arek boli loi mukabela gorí fare de. Eén thaimot ya zodi dunú ducmon loiyóre zodi ARSA hoóde íbaye mukabela goródde óile koum basaibólla saádde óito gile koum basaiteyó to tokolif ói zaibou. Kiyólla koumor soport ziín asé, barkulor modoti, ar de asé, nizor koumor bútore ziín freedom fighter buli hoi namor uore accíl, itará beggín kaferor sáñt loiyóre ducmoni hár loi cúru goríbou, zibá self defense party buli hoi nizor koumolla tíyaiyé, e ARSA ibár loiyóre fight goríbou de dekér de ítolla, hítara koum basaibár cestar uore uçí no farer. Koum basaibólla cestar uore uçí no farer de onoráttu buzá foribóu, kiyólla zetará soportar báiyain asó, zetará muhábbot goríya báiyain asó, ARSAr kuwot, ARSAttú kuwot zomiliyó, ARSA de asé no fightor mazé no bazer, no military loi bazer, no Mog loi bazer. Kiyólla tará hoçé giyé goi, tará gaib ói giyé giyói. Onorá añára beggínottún hotá yían muúntun de asé aitó saibóu. Ailé onoráttu buzá foribóu de, eçé honó ekkán planning asé. Kiyólla Rohingya koumor bútore ho fáth óiye onorá sóke dekór. Kessú Mogor dalal boni giyói, kessú de asé, Bormar dalal boni giyói. Ar bidecót táiyoró network ókkol, honnót ARSA asé, honnót military kúfiya asé, honnót ki gorí faribóu, honnót ki gorí no faribóu, tuáñra endilla ekkán fak zaga, Saudi Arob, entú tái network saladde onorá hoi faro. Zibá niki de asé, onorá, mani Bocír buli hoó, Bocír íbar nam de asé, tora botora kisím bo kisím Rohingyar galottú neeledde dehá zar, cóitinna Bocír hoileyó hoó, yá de asé, Cúnassó Bocír hoileyó hoó na. Íbar nam de asé, Bocíror bútore bout Bocír ókkol asé, siyasi Bocír asé, bator Bocír asé, Rohingyar bútore bout dhoilla Bocír asé, mani de asé, Biyarimma Bocír asé, Gom Bocír asé, eibá de asé Cúnassó Bocír, onoráttu ót gorá foribóu. Cúnassó Bocír din bodin network saladde, ARSAre hótom goríbolla buli Mog bagir loiyóre mili, Moge de asé tar mar nek boinor nek híine de asé taré endilla private seat dibo hoiyé de óit fare, noóile de asé ti koum fúradde yíanot mazé perecani ek fúça nai tattú de asé, hárottor mazé Rohingyar self defense hoóde ibá tar ducmon ói giyé goi. Kiyólla tar maa boinore thainne de óit fare, noóile te kiyá ducmoni, noóile tar bútore Islamiyot nai, Islam nai. Onoráttu buzá foribóu bana Kuran de asé, Kuranor ayat forér buli onorá tháriba de moloi. Héndilla de asé Indiyar dhoóñr dhoóñr fadúri ókkol, héndilla Indiyar de asé thuór ókkole, Indiyar de asé, mani híinoré ki hoó, Hindúr moloi ókkole de asé, bicí bicí de asé héndilla Kuranoré itattú aró bicí cúndor gorí hoódde asé. Hoijjé de tará honó manedde noó. Tui manoiya na musolman, foróiya to honó musolman hoói no faribá. Tui forér buli musolman hoilé onorá goltit no táiba. Ite hárottor mazé network ókkol Arkanor bútore Mog bagir héçe foóñsar de, Toi ite de asé, itare network Bormar bútottu ziíne Mongdu elakattún, yá Buidongor elakattún itare network ziíne der, hóbor ókkol ziíne der. Ar añárar báiyain de ettóttor golti ham kella gorér, eddúr muhábbot kella zomai raikké hoitó nofarí nizor koumolla buli hoi. Hás gorí e ziíne baár mulukor network dera, e Coitóinna Bociror loi zibáye hotá hoiyé network diya, manúic ín tuaiyóre nuna fanít baní eri nofaré. Nuna fanít loi zai baní eri nofaré. Hána faní tor de asé, nuna faní en hoiyóre ekkuare baní eri nofaré. Manúic ín zodi fúrai nofaré de óile, cántir torof keéngorí kodom baçái faribá, ó báiyain? Ó Arkanor bútoror laçí cuça dóriya báiyain, mujahéd báiyain. Endilla hodún de asé, cóitan ókkolóre network saladde, e baár mullukot direct network de asé, nodiyóre baár mullukottú táiyóre endilla modoti network saladde manúic ínoré de asé, onorá tuai tuaiyóre age hótom goró na. Zibá Bocír loiyóre, Bocíroré network diyé, Bocír loi hotá hoiyé, manúic íba Arkanor bútore asé toó, Mondu elakat asé toó. Onorá 20,000 zodi kuwot zomi faijjó de óito gile, 20,000 fuain kuwot zomi faijjó de óito gile, ei cóitan ókkolóre network saladde manúic ínoré tuáñra feñça kiyá nofaror, network kiyá nofaror, agettún sáf goittí de asé, rasta sáf goittí, network sáf gora foribó toó. Ziíne ducmon loiyóre taalukat, ducmon loiyóre de asé, nizor koumoré hótom goríbar rasta tuar, manúic ínoré age rastattú hóthai diya foribó toó. Manúic íba zibáye Coitóinna Bocír loiyóre Saudi Arob hotá hoiyé, manúic íbar nombor, manúic íba hon zagar, hon farar, har fua, onoráttun de asé manúic íbaye, itará de asé Mog bagir network de yían onorá forman fai baade yó, sobur goródde yían onorár golti noó né. Ziíne baár kule kafer ókkolor network salar, manúic ínoré onoráttu de asé kuittai felon no accíl né, ó mujahéd báiyain? Hás gorí onorá toó honó order goríbar añárar takot noó, onorár supporter hísafe, onorá Arkani bacinda hísafe añárattún hoibár hók bone. Onorá manúic age kafer maribár agottú de asé, e musolman zour háf ziín boinné, yá kaferor dhula ziín boinné, iínoré onoráttu thík gorá nofoittó né? Iínoré de asé onoráttu kontrol gorá nofoittó né? Te báiyain, hoóidde endilla wa, mani de asé musolman ducmon zeto bec boni giyé goi, báiyain de sokun ektiyari gorédde sob, mani de asé, yían bicí behétor óiye, age ducmone ducmone de asé age hálak ói zogói. Baade onorár tomonna de asé, Allah Rahmánur Rahím, Allah Gofúrur Rahím, Allah de asé, nizor bonda ókkolóre de asé risuwai honóttot nogoríbo, yíanor uore ummid rakó, incáallah. Eddin de asé bonda ókkolóre kuwot diyóre onorá mujahéd ókkol, Allar bonda ókkolóre zettót mazé Allah taalaye rahám korom loiyóre muúntu aníbo koumor, onorár dil mon de asé edin kúci aibó, edin de asé perecani cúri zaibó goi onoráttin. Dui nombor baçot báiyain, ARSA ducmoni zedin báiyain de gorór, onorá no de asé kec hári faribá, no ARSA re zobinottú homai faribá, no ARSA hoóde íba jomat dilor bútottu maincór ne, Rohingyar dilor bútottu nelai faribá, kessú gorí nofaribá. Onorá gonar manúic, becittú beci 500 Rohingya mani de asé, 50 lak Rohingyar bútottún 500 neelibá diya goni goni oró. E 500 iíne de asé, e duggún de asé Rohingyar de asé cántire hótom goródde. Noóile yar age RSO óiti, RAF óiti, RNO óiti, mani zediggín guruf accíl, beggílin uggúa ekkattá óiyoré larái goríbar ekkeda furgaram boinníl. Illa ziíne niki de asé dec bidecóttu siyasotdar buli hoi, partir lidar buli hoi, ziíne niki théng golai diyoré Rohingya koumor nojuwan ókkolóre de asé andaban mari di félaiyó, tuáñrar zoriya Rohingyar hókor torof zaiti de asé tokolif fori giyói. Rohingyar hók lof faibó incáallah, yíanor mazé garanti. Rohingyar hók aibó, aibó eddin no eddin. Kiyólla Rohingyar fuain de asé hátiyar dóriya boinné de étalla. Hoçé Zendilla Rohingyar fuain yar age yó no accíl né, hátiyar dóriya, onora hotá yá ekkán neeliba. Yar age hoçé accíl? Bangladecór bútore. Nizor decór no, Bangladecór bútottun nizor decór bútore zaití addók foran zagói, adá foran loiyóre kafelle mukabela gorí no fare. Yá Arkanor bútore ze tuáñra de hátiyar dóribar himmot zura, yá hátiyar dóriyóre de asé Arkanor bútore thíkke, onorattún bórusa yián gora foribó de añárar Arkan eddin no eddin azad óibo. Kafer, mucrik ókkol, e Budis ókkol, iínottú eddin Arkan sára foribó. Koribor bútore óit fare, incállah, Allaye zodi toufik dile. Toi báiyain, onorattú buzá foribó de ziíne ducmoni gorór, onora kessú gorí no faribá, nizor koumor, nizor théngot nize de asé kuruil maror. Nizor théngot nize kuruil maror, onora mani de asé, dúrottu báiye goiye gas siredde dekór. Dekódde, tuáñttú lagedde, nizor théng saiyóre haçedde, hálake te gas haçedde. Ó báiyain, ehón de asé nizor théngot nize kuruil marodde, onora gas no haçi kuruil marodde, e kuruil de asé nizor théngot marodde, onorare onora hálak gorodde. Ducmon ókkolore bol di. Kafer ókkol onor zindigi bor bade 42 lota de asé, nizor koumore 1942 lota, nizor koumore de asé, zulum gorí goríyóre, mani nizor koumore jenosaid gorí gorí hodún fara furai di félaiye, hodún manúic cóhid gorí félaiye. Onora zodi murubbi ókkolottún, hókkani murubbi ókkol ziíne niki de asé, tuarik monot raké de murubbi ókkolottú mani de asé, onora talac goródde óite gile beggín forman faiba. Toi edduggún zulum gorí baade yó onora de asé ehón hoódde hondilla, añárattú Mog loi mila foribó. Kiyólla Mog loi mila foré, Mog keéne de? Moge onorálloi etókkal millíle, onorá zendilla bacinda koum, onoráre bacindattú hálak goijjé de NLD hókumot, Bormár militeri hókumote. Hítararé thairensá banai loillé no né, hítara onorálla kessú báippil né? Itará yó añárar decóitta, añárar decót accíl de koum. Iínoré kiyá jenosaid gorór, eén goiyóre báippil né? Hítara nize baze Bormár militerir pawar tani aní Ruáingaré jenosaid goijjé 2012t. Endilla endilla zalemor fuain ókkol Mog loi añára loi bái bái, Mog loi añára loi ek decóitta, Mog loi añára loi ekkán decót. Ziíne hoór januaror fuzíain, onorá tuarik, onorá haillar hotá ziya foórai félai, onorár maar fiçór uore, bóinor fiçór uore de asé, eke 50 zonor dóre de asé, zulúm goitté uiththíle iín foórai félaiyó, iínoré hárai félaiyó. Aziya hoódde añáráttu Mog koum de asé, añárár decóitta, Mog koum loi añára loi fúañti táki, añára decót cánti tuair. Ó hañla hañkir fuain ól, turár baddadar tabbegiri de asé, aziya yó tabbegiri salaibar kucíc gorór. Mog koum zendilla, Mog koume de asé, Bangladecór Mog zedín asé, Indiyar Mog zedín asé, edin beggílin taniyóre golaiyóre baade decóitta banai faijjé. Tui hondin faijjíli? Bangladecóttu uggúa manúic zaiyóre tor Arkanor bútore de asé, mani Bormár bútore hominnát thikai faijjíli? Yían tottú forisoto asé né? Aziya Mog koum iín de asé Bangladecí Mog. Akser icca ehón zodi 40 lak Mog zodi Arkanor bútore táke de óito gile, 10 lak Mog Bangladecí asé, 10 lak Mog de asé Indiyar asé. Ar 20 lak Arkanot táit fare de. Yían tottú maásus asé né? Bormár militeri hókumot zibá asé, híba yó tarár dórmo uggúa de étalla, bút fuñza goréya de étalla, taráre fóros uddíyoró, decé bidecór Mog beggílin taniyóre golai felaiyé de, tuáñra nozano? Añára zobin hári loi aziya Arkanor bútottu añára neeli, añára hoittó añárattín. Añárar baddadar foddadar dinna zobinoré aziya Mogoré nol mafi mafi eró mafi diyé dé, añárattu hári loi felaiyé de, homane de asé añára dec sáijji de, hijeret goijjí de, dec yíanor bodola loibolla tíaiyé de aziya. Aziya éçe Mog bái, Mog dustó, Mog ma nek buli hoódde goru sudar fuain ól. Añárar kúnoto lou asé, rokto asé añárar kúnoto. Tui zeén Arkani kúalaiyóre, Arkanor bácinda Ruáinga kúalaiyóre de asé Mog bái maror, héndilla Mog íine añáre zalailde, aññí yó Arkanor bácinda, Arkanor fua óiyoré Mog íinor bodola loibolla de asé aziya zobinottú tíaiyí de. Ki hoitó sódde? Zalemor fuain ól elómdar kualai kualai, elómdar kualai kualai, Mogor dhula boi boi, Mogor tabbegiri gori gori dase, koumore hálakit mazé, koumore borbadit mazé, jihadore naforot gorát, Allar Kuranore inkar gorát, aziya dinore dase nuksan gorát, kaferor budi diye, budir but fúzare dase, sóiyi banat mazé zindigi guzarodde zalemor fuzziyain. Honodin kamiyab torot zai no fariba, turar fisali dase, turar lesti, ek ek, ek ek zalem ókkolor lesti dase, koumottú banaiya asé. Hári ezzonó no fariba. Zendilla Amerika daibar somot mazé, pelinor fakor uore uçí uore dase, Afganistanor zalem ókkolottú mora foijje, turattú no engori mora foribo, sai táko, incállah. Assalamu alaikum.